Filmiyle. Neyi? Tuvaletti. One, two, pop in my shoe. Whoa. Oh shit, they're spying on me. Heist. Kas sa mu kamo tahad näha? Me tahetakse alla kohe. Cold start, hemi cold start. Oh, cold start, oh my god, so good. Vajuta, vajuta, labatsid, vajuta. Kallisid on vajudu, või? Siidi teelt mina kaasa sain neid samu vürtse. Ja nüüd sulle, isand Ott. Vaat, et see maha ei kukku, see on kallis asi. Annan ma ka ühe. Säärase vürtse. Ja ole hea, näita liht surelikele nüüd, kui rikkaks sina oled saanud. Oh my god. Ja ärge karke, ma ainult kolmapäeval ammustan. Täna pole kolmapäev. Seega nüüd mööda seda Aisvat tänavat, läheb ülesse. Vaatame. Kui te kõnnite esmalt, siis noormehe käsi on nõnda. Neiu paneb käes edasi. Siis ega härral pole ju vastu, et ta jalad korraks märjaks saavad, on ju? Neiu jalad edevad kuivaks, tema jääb terveks ja kleitil. Ja kui sellest ei piisa, pange käed ka juurde ühel pool teisele. Väga uhke väga. One, two, buckle my shit. Tundsin ennast nagu kloon, aga see on okei. Me olemegi kloonid. Vaade on päris kena. Ma mõtlen sind. Jah, seal näeme Vene salaluure sõjalaeva. Selle kiriku taga. Munad. Show him. Oot. Kus te lähete? Emoodi jäid sinna ju. Emoodi. Poolised siin see tuvi, kes munad. Oi film. Tõvasti.
Okei, ära tee. Jalg on equivalent of tänav. Seega tänav? Oh my god. Jaa, sellepärast see on väikse tähega ja see kaotas mulle eesti keeles punkte. Näe, jaa, see ei ole mu lemmik tänav, ma peaks ütlema. Seega me oleme tänaval jalg. Ei, me oleme jalal pikk. Ma ei tee nalja, me oleme jalal pikk, mitte tänaval pikk jalg. What? Läbi selle kuradi portaali on tänav nimega pikk jalg. Jalg nimega pikk! Miks sa euri panid? Sest siin on kirjas. Bro, this shit meat is faff. Ei meeldi, mulle meeldi. Kui on, siis olgu mees ja naine, aga mitte käi. Paraadi vastu mul on küll, aga kui nad omavahel suhtlevad, siis... Jaa, paraadi vastu küll. Lasad olla oma ette. Aga teil on ka siin oma väikest viisi paraad. Las temad ka siis peavad oma paraad. Meil on joodikude paraad. Mulle suht meeldis üks tuvi, mida ma nägi. Kas see käib juba? Ma intervjuerin siin. Mis on su emotsioonid tänasest päevast? Mulle meeldis väga, väga lahe kiis. Sa lugesid ära, mitu trip oli muusiumis? Ma ütlesin 20, aga siis ütlesid, et ei, neid oli 200. Jah, täpselt. Seal oli väga palju treppe, ma kukkusin sealt peagu alla kümekorda. Ja siis ma jooksin eest ära treppid, et seda Anna üritas järgi mulle juurde. Jah, täitis mu surema treppi peal. Ma olin nii endast väljas. Ma läksin ära ja siis ma läksin pitsat sööma. Ja... Ma läksin pitsat... Aa, tegelikult päeva highlight ongi pitsa. Ei. Ja. Ei vä? Mulle ei meeldinud täna käia prongis vetsus. Sellepärast... see on highlight vä? Kuule, see oli niimoodi, et ma olin nagu aastaid seisnud järjekorras. Ma olin nagu seal nii kaua olnud ja siis ma käisin vetsus. Ja lõpuks ometi minu kord ma nagu hakkasin astuma, ma olin peaaegu vetsu minemas ja siis nurga tagant tuli mingi vana mammi ja ta läks must ette ja ta lõi mul nina ees ukse kinni. Ma olin lihtsalt nii endast väljas, et ma ei teanudki mida teha. Oota, ma olen poolel ju praegu, see samu story time lõpetada. Ja siis ma käisin vetsus, aga seal maas oli kõik pissi täis. See jagas mulle oma emotsioone ja siis teile nagu kuule Anna peal. Kõik olid täiesti õudne. Kõik olid kohutav. Kohutav. Täiesti kohutav. Täna on üks huvitav päev olnud. Ta on päris tore olnud. Päris tore. Ja päris tore päev hakkas kolksuga ja lõpeb. Sa olid nagu, sa või räägi nagu pealt vaataja sellest. Okei, okay, ma räägin nagu kõik oma südamelt ära praegu. Nagu, ma läksin bussi peale. Ma sõitsin bussiga Riiamäe tänavale. Ja siis buss peatus, mitte tänav. Ja peale tuli Annabel. Nii, Annabel tuli peale. Ja siis ta võtsub telefoni välja, et üritas piksutada seda. Aga oi, buss hakkas liikuma, ta lendas paki vastu seina. Ja siis... Ma lendasin kuskil selle astme peale ja siis käis räige kolks ja siis mingi tädi vaatas otsa, mul oli nagu mingi, kas kõik on korras? Ja siis mina hakkasin naerma, aga ta ei saanud pisti enam, sest et bussi hakkasin liikuma. Ja siis ta oli seal maas lihtsalt täiesti abituna. Ja ta laks päris kahjudas tegelikult, aga noh, mis teha? Ja siis... Aga nagu eestlastele kohane, mitte keegi ei lähe appi. Ja ma vaatsin pealt ja naersin. Ja siis ma tulin nad Anna juurde ja naersime koos. Ja siis bussijuht oli väga concerned, sest et ta kuulis vist nagu mingi räigalt pauku ja siis mingi tüdrukud pikali maas nägi, aga see suhtes, et kõik on korras, kõik on hea, kõik on... Kõik on nagu... Jaa. Mis on hea sõna? Nagu sõike hea sõna. Revolutsioon. Revolutsioon. Täpselt. Jah, ongi siis, et subscribe and like. Jaa, tänane päev oli ülimeline ja hästi lahe. Klassi ekskursioon oli, väljasõit. Mis see siis oli? Ja Andri söötis tuvisid, mis on... Söötis tuvisid saiaga, see on pats. Ja nad põhimõtteliselt Andri on tuvitapja. Reaalselt. Et siis... Tšau siis!
tšau .